hoódde, "Ó duniyar musolman ól, tui entezar gor, tui sai ták, toré añí keéngorí sai." Goto háliya zeéñtte Irani óle Kataror mazé zeéñtte hámla gorí diyé, Kataror mazé zeéñtte ze zagar mazé Amerika ókkolóre zaga diyé, Yuhudi ókkolóre gáñthi baníbolla zaga diyé, 10,000 foijjonto sóinno bóle Yuhudi ókkol asé, 10,000 foijjonto Amerikar sóinno zaga yían mazé asé, zaga yíanottún fura duniyair mazé saplai de. Amerika ókkol, Yuhudi ókkol, Israeli ókkol, honó decór mazé honó kessú fata foré dóile, e Kataror dec yíanottún musolmanor dec ónor foriyó. Katari dec yíanor mazé Amerika ókkolóre zaga diyé de, Amerika ókkolór átot diyóre saplai dito. Allar hókume Irani ól zeéñtte hámla lagai diyé, bóle ze endilla no, zaibar cúzuk to duror hotá, batrumot goillí de íba fehána goríyore faní foijjonto hóros goríbolla cúzuk no fa. Emon dura cúru goijjé ze ziyántu báiye hoó tákileyó no tákileyó gaar mazé zeéñtte mizail aiyédde dekér, eéñtte sári kiyó bimanot uçí giyé, kiyó garit uçí giyé, tos nos gorí félaiye. Amerikare dhoraiyóre, Yuhudi ókkolóre dhoraiyóre, musolman raza foijjonto zobanor mazé fatti mari diyé, nauzubillah. Irane hoódde, "Ó musolman dec ól, añí bifodot foijjí de Yuhudi ókkolór mukabela goríbar somot musolman zeéñtte no mator, hóbordar, ze somosto manúic ókkole Yuhudi ókkolóre bukot loiyóre gúm giyé de añí dekír, ze somosto manúic ókkole, ze somosto dec ókkole Amerika ókkolóre bukot loiyóre zaga diyóre, gáñthi baindí diyóre, zaga diyóre gúm giyé de dekó, hóbordar, hóbordar, añí Irani zeéñtte hámla cúru goijjóm, tui musolman dec yó sói no faribi, bordac gorí no faribi." Endilla hoite, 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 hoite Katari ekkán musolmanor dec, sára duniyar musolmane dekér. Katari dec kúb cókticáli dec. Kissúdin age, hoyek bosór, hoyek din age Kataror mazé zeéñtte Amerikar raza zeéñtte beraite giyé, Amerikar razare en ekkán helikoptar hádiya diyé, en ekkán gari hádiya diyé, ufor toltún sole de hawai jahaz hádiya diyé. Bóle de hawai jahaz yían fura duniyar mazé zedún jahaz asé, beggúnottún aró dami jahaz hádiya diyé, nauzubillah. Otoco edde Filistini musolman ókkol háito bát nái, tákito gór nái, kissú nái. Tará hañdedde, rañdedde, asmanor mikká sai sai Allar hañsé át tuli tuli hañder. Tarfore yó Filistini ókkolóre musaada no gorér, Kiristan ókkol, Yuhudi ókkolóre, boddin ókkolóre lok lok biliyon biliyon taka hóros goríyore helikoptar biman hádiya der. Allah, fura duniyar en kissú musolman dec ókkol asé, ze musolman decot do Amerikar gulami gorí soler, nauzubillah. Musolman dec ókkolor foriyó Amerika ókkol, Yuhudi ókkolóre zará zaga diyóre kendro banai dibo, gáñthi banai dibo, tákibar bebosta gorí dibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, bezati ókkolóre zodi zaga dódde óile, forulláre zaga dódde óile, gas nosto goré náki no goré? Añí nize córik accílam. Japanis NGO ókkolór fokkóttun dawot diyé, moloi ól 10 zon dawot diyé, hoto zon? Moloi ólor bútore abar sábabik moloi ól no, mufti sáb ókkol dawot diyé. Farar manúic ól beggúne dahái diyé, Mufti Umar Rohmanire dawot do, añí yó gelam. Erfore zaiyóre dekí de Hindu ólottún boro boro Hindu ólor alem ól dawot diyé. Tuor ókkolor bútore zará boro boro asé, tuorottún dawot diyé. Sakma ókkolor bútore zará boro boro asé, Sakma ókkolor bútottún dawot diyé. Duniyar mazé hoeggúa zoto dormo elakar mazé, e yuniyonor mazé asé, somosto dormo ólattún beggúnottún alem ól dawot diyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, kúb kéyal goríyore fúnibolla, buzíbolla hoóidde ki hoóitaró né, mere muhtaram dustó buzurgó. Añára zonor fore kurisir mazé zeéñtte boiccí, hotát gorí sairgúa fañssúa maiyafua aiyóre tiyai giyé, nauzubillah. Howá, cúdu uggúa no, ekkán no, howán. Sairgán fañssán aiyóre tiyai giyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, moulovi sáb ókkole añáráre sámnor siçot bocái diyé, ar dhákottún uggúa Tuor boiçá asé, ar dhákottún Sakma boiçá asé, ar dhákottún Marma boiçá asé, ar dhákottún Hindu boiçá asé. Sámnor hátaror mazé zeéñtte boi táikki, maiyafua sairgúa fañssúa zeéñtte aiyóre tiyai giyói, talim dibolla, boyan dibolla. Ki dibolla ze? Boyan dibolla, talim dibolla. Maiyafuain zeéñtte sámne aigiyói, Ó Allah, maiyafuaindor samne keéngoríyoré sók saiyóre tarár hotá fúniyum. Tarár loiyóre mukabela gorá foredde óile tarár hotá fúna foribó né náki noforibó? Foóila sátor mazé aiyóre beggúnoré salam diyóre hoódde, ó ulamaye keram ókkol, ó Hindu ókkol, Boddú ókkol, Kiristan ókkol, Faduri ókkol, Thuor ókkol, Sakma ókkol, añára beggúne onoráre dawot diyí de kiyólla hoóit faro né? Añára beggún onoráre dawot diyí de cúdumattor ekkán haron. Añára honikkáre hóti goittó aiccí de noó, ocóhai maiyafuain ókkolóre cóhaita dibolla aiccí, cóhojogita goríbolla aiccí. Foóila sátot aái hoódde ze cómosto maiyafuain ocóhai, ítararé añára cóhojogita goríbolla aiccí, añára óile cóhojogita gorí de thim. Eén hoóire boyan cúru goijjé. Hagos loi, háta uggúa uggúa diyé ítara. Háta uggúa uggúa dene, tarfore zaiyóre bek uggúa uggúa de, holom uggúa uggúa de. Holom loiyóre ekkán ekkán not gorá cúru goijjí aññí. Aññí foóila sátot dekí dekí maiyafua íba zibá boyan dito aiccé, maiyafua íbar mukór mazé ki nái? Forda nái, maiyafua íbar mukór mazé hoor nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, foóila sátot thukailám de, maiyafua íba beforda kiyólla, añár sual yían. Erfore dekí dekí areggúa burhá gat diya aiccé. Hala burhá gat diya. Burhá gat diya thík asé, átor foccá ín guñça dehá zar, eén thait thait, hódar hosóm, ranga ranga tótora dehá zar, cúndor gorí dehá zar. Burhá gat diya kintu hala. Yíano thukailám. Erfore zaiyóre zibá burhá sára aiccé, íballa thukailám de, íba burhá sára ká. Ín aññí beggín not gorí de, tarare ki goríbolla? Sual goríbolla. Bifodot foribó de yá, kintu tará legiyé de, añárar cámne diyóre cómazor mazé maiyafuaindóre hédmot goríbolla, eén hoibólla yá, ze eçé hodún NGO ókkol aiccé Japanottún, onorá ítarar hotá mainno, ítara za de ta loiyó, ítara bicí cóhojogita gorédde, cúde 1000 noó, 2000 noó, zon foti 18,000, 18,000, ho házar? 18,000, 18,000 cóhojogita gorédde ítarare. Ítarare cóhojogita goittó aiccé de ítarare, tuáñra muhábbot goijjó, ítara zeéñkke dhahár íkka zaiyó, eén hoibólla, dórmor boro boro zará asé ítarare loigiyé, moloi ólottúno loigiyé, Thuorottúno loigiyé, Hinduttuno loigiyé, Sakmattuno loigiyé. Añáttu hoilla dúp, dúp, dúp gorédde. Mone hoódde zaiyóre beggún ek kuáre mari félaibolla. Duiyán tinnán hoónor fore aññí mone mone hoóidde, "Ó Allah, añáttu éilla hoilla hábile tó aññí ítarar cámne attí no faijjúm." Ayatul Kursi fori fori sinar mazé fú di nái. "Ó Allah, añár kolbor ekkán thánda banai do, añár ekká tarár muúntu hotá hoiyá banai do." Ayatul Kursi fori fori sinat fú di nái. Kul auzu birabbil falak, kul auzu birabbin nas, sura Fatiha, Yasin sura guñça fori félai. Sinar mazé fú di do, "Allah, añár sinar ekká bagor sinar moto cókticali banai do. Aññí zeno batel ókkolor cámne mukabela gorí, batel ókkolor aijja sókor faní zorai félai." Saidde aste aste sinar cókti barer, hafani aste aste homer. Añáttu hafani ká eriyan, fusán hole bero dhorai de, Allah, añáttu hafani dhorai de noó. Mani zobanottú ekkán, ekkán, ekkán hotá bair gorédde, wallahi billahi tallahi. Ek ek hotár mazé ek ekbar manúic íbar iman nosto ói zar, nauzubillah. Keén hotá hoór, foóila sátot cúru goijjé. Hoóde, cómazor mazé, bortoman solodda obostár mazé hoóde, morotfuainde maiyafuaindór hók adai nogorér, maiyafuain ocóhai, maiyafuaindóre toó Allah taala fúañ fúañ dibolla hoiyé. Ehón bortoman zomanar mazé maiyó zerfore mayus gorér, bafó zerfore mayus gorér, morotfuare prodainno der, morotfuare diyóre zerfore ettorfiya gorér. Hoóde etollá añára maiyafuaindór fokké tíyaiyóre, maiyafuaindór tuangor banaibólla, maiyafuaindór cehérar mazé cánti fuçaibólla aiccé de añára. Eén hoói de hotá hoór, ehón aññí sinta gorí de. Allah hoódde maiyafuar de morotfuar dormiyanor mazé hókor etebare Allaye ki gorí diyé? Usol nisol gorí diyé. قال الله تبارك وتعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Allah hoódde, musolmanor maiyafua morotfua, morotfuare dui bák diba, maiyafuaindóre ek bák diba. Ek bág edde dui bág yián ki duniyar maincór banaiya náki Allah taalar banaiya? Hoó na ze? Yián Allah taalar banaiya, duniyar manúicor banaiya no. Kintu boyan dedde hozorot ókkole ki hoit faro né? Allaye hoóde soman soman dibolla hoiye, duniyar maa edde bafe kiyólla bec hom gorer, nauzubillah. Yián tukailám. Tui cúdu tukai de no, Kuranor ayat íba thas thas añí tukai felair. Hádis zibá íba tukai felair. Mere muhtaram dosto buzurgo, erfore hoite, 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 hottún fore gónta anik fore hoódde, uzur tarattún zodi hono sual táke de óile, sual lana añára boyan gorit fariba. Hono kiyóttu zodi sual táke de óile, sual onora gorit fariba. En hoiyóre zeéñtte sual goríbolla cúzuk diyé, añí tiyaiyóre hoóidde, ó maiyafuain ókkol, onora ze añáráre sual goríbolla cúzuk gorí dor, añí Moulana sáfe ekkán sual goríbolla bóliyóre sair, sualor juab fán onorattún sai. Añáre hoódde Moulana sáf, añárar dhákottún aiyóre tiyaiyóre sual lán goró na, beggúnore sual goró. Añí tiyaiyóre taráre sual gorídde, ó maiyafuain ól, onora ze hoitó laiggó, maiyafuaindóre somazor mazé odikar noder, maiyafuaindór hók adai nogorér bóli hoór. Otóco añára dekídde Allar nobir zomana óite loiyóre maiyafuainde hók nofaitó de, hókore thani aniyóre Allaye Kuranor ayat nazil goríyóre maiyafuaindór hók dedde yíanor dolil añárar hañsé asé. Jahiliyotor zomanar mazé maiyafuaittún zamai mara zadde óile maiyafua íbattún 1 bosór foijjonto iddot falon gora forito. Ho bosór ze? 1 bosór foijjonto arailor bútore iddot falon gora forito. Jahiliyotor kitabor bútore leká asé, hono maiyafuattún cami mara giyé de óile iddot falon gora foitto de 1 bosór. Abar cúdu 1 bosór no, gór ziyán alada, zuguri baca, yían alada arail banai rakíto, alada arail yíanor mazé 1 bosór foijjonto nela gola gorí nofaitto, hoor faldai nofaitto, hánagin golai di faitto, neri nofaitto, bañdá goru bañdá faik zendilla fale, endilla gorí ek kuwódor mazé agibo, ek kuwódor mazé fesaf goríbo, fekána goríbo, hoor faldai faitto no. Ek zura hoor loiyóre 1 bosór foijjonto ek hána, ek fina, ek lenden yíanor mazé hánagin thaim moto golai dito. Maiyafua íba 1 bosór foijjonto cántit accíl né náki ocántit accíl? Ocántit accíl. Erfore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte duniyar mazé aiccé, nobuwotor fore Allah Kuranor ayat nazil gorér, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, Allar nobire hoódde, ó nobi Muhammod, ze somosto maiyafuaindór sokor faní zorer 1 bosór keéngorí iddot falon goríbo, one sára duniyar musolman ókkolore elan formai do, Allar nobi aiyónor fore ummot ókkololla suhulot foida óiye. Maiyafuain ziíne odikar nofa, odikaror bebosta gorí diye. Maiyafuain ziín besahara accíl, saharar bebosta gorí diye. Allar nobi hoódde Kuranor ayat telawot goríyore, ó maa ól, zattún zamai nai, zamai mara giyé, 1 bosór foijjonto iddot falon gora foitto no, أربعة أشهر وعشرا. Maiyafua íba 4 mac 10 din zodi iddot falon goredde óile ar 1 bosór iddot falon gora foitto no. Cúdu 12 macottún 4 mac 10 din, 1 bosórottún 4 mac 10 din iddot falon gora, íte cúdu ekkán cubida yián no, aró hoto cubida asé só. Ói arailor bútore hoor faldai no faitto. Allar nobi hoódde maiyafua íba hoor faldai faribo. Ó arailor bútore fesaf fehana odot gora foitto. Allar nobi hoódde fesaf fehana odot no, bathrum ziyót asé yíyot zaiyóre fesaf fehana gorit faribi. Zaga yíanor mazé bát háito neeli faitto no. Kintu Allar nobi hoódde tottú bát háibolla góror bútore ziyót mone hoó yíanor mazé bát háit faribi. Ebar mere muhtaram dustó buzurgó, buzí tákile formo, jahiliyotor zomanar mazé maiyafua ókkolore ze zulumor mazé rakkíl, Allar nobi aiyónor fore maiyafua íbare zulumottún niyalaiye né náki no niyala? Ó Kiristan ókkolor dalal, ze somosto maiyafuain ók, morotfuain ók, Añárar bemasum, masum maiyafuain ókkol, ze Arkanor zominor mazé accíl de maiyafuain ókkol, sáñde no deké, surje no deké. Maiyafuain Arkanor zomin sáriyoré zeéñtte Bangladecót aigiyé, mon báñga, dil báñga. Ki hoibó, ki goríbou, monore buzí no farer. Endilla maa boinain ókkolore niyalaiyoré, cycling centeror mazé bocáiyoré, góror mazé bocáiyoré, siyarot bocáiyoré, hánar feket dóra diyoré, 500, 1000 thiañ di diyoré, añárar maa boinain ókkolor sámne ze boyan formor, Islame hoiyé de maiyafua de morotfuare fuan dibolla. Aziya bortoman zomanar mazé morotfuare bicí der, maiyafuare ká hom der, en hoiyóre añárar ala bula maiyafuain ókkolore tuáñra beiman banai felodde, iman komzur gorí felodde. Maiyafuaindóttu honó córiyotor elóm bicí nái, maiyafua honó mosala no zane, hon hotár harone elóm, hon hotár harone iman nosto ói zaiboi, hon matá laranir harone iman nosto ói zaiboi. Maiyafuaindóttu no zana nái, maiyafuainde ki hoór? Ói, somazor mazé añárar yó endilla zulumor cikar banaiyé, añárar hók añárare adai no gorér. Morotfuaindóre dui bák der, maiyafuaindóre ek bák der. Noó ki re, añárare yó zulum gorér hoiyóre matá larodde maa baf ól. Ó maiyafuain ól, Kiristanor maiyafuaindór Kiristanor dalali gorédde, tarar hotá onuzai gola larodde, matá larodde, tarar háiya tarar diya buska loiyóre góror mazé aiyóre foóñsor háide. Tarfor din 9ta baze abar zodde, asórottor mazé aiyódde. Tarfor din 9ta baze abar zaito laiggó, asórottor mazé aito laiggó. Tarar fúañre fúañre matá laitto laiggó. Tara hoódde ki, musolman dórmor mazé maiyafuain ókkolore engori kiyólla hosto der, onorare hosto dibolla ar rasta no diyum. Añára beggúne aiyóre onorare musaada goijjum, nauzubillah. Ebar musaada cúru óiye. Hoóde añára hoóde maiyafuaindóre 75% dir ar morotfuaindóre 25%. Ki hoódde ze? Cúzuk cúbida dahádde ekkán ekkán iya. Hoóde añára endilla nosórot gorídde, maiyafuaindóre 75% cóte ar 25% haré dir? Morotfuaindóre dir. Ehón añáttu matár mazé lagedde, zeçé Allah pak Robbul Alamine morotfuaindóre 75% diyé, maiyafuaindóre 25% diyé. Ó duniyar jahel ól, nastik ól, tuáñra Allar hókumoré bigoraiyóre morotfuar 75%oré maiyafuaindólla banai diyó, maiyafuaindór 25%oré morotfuaindólla keno banai diyó? Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Allah hoódde, maiyafuattún aró morotfuaré cókticali banaiyé, takotwala banaiyé. Ar tor musaadaye hoódde ki, maiyafuaré cókticali banaiyós, morotfuaré komzur banaiyós, nauzubillah. Tor hotá yián Allah taalar Kuranor ayator mukhalafot edde tolla tottú sáte sáte iman zaiboi, notun gorí iman ana foribó, nauzubillah. Zeçé Allah taala morotfuar takotoré barai diyé, cóktire barai diyé, maiyafuaindóre komzuri sristi goijjé, komzur banai diyé. Morotfuaye saádde óile lagatar maske mac nomaz kaza no fan, fañs wokto nomaz jomator sáte adai gorí faribó náki no faribó? Ar maiyafua zodi hoó, añí yó ek mac foijjonto lagatar nomaz zeno nosto no, nomaz adai gorí faijjum, honódin faribó? No faribó. Kiyá? Allaye banaite hílkiyotor turoré maiyafuadde morotfuar dormiyanor mazé Allah becom gorí foida goijjé. Maiyafuaré komzuriyot sristi gorí diyé, morotfuaré takotwar banai diyé. Morotfuaye sailé añçiyóre zeddúr mone hoó eddúr zait faribó. Maiyafuaye saádde óile añçiyóre zeddúr mone hoó eddúr zait no faribó. Maiyafua saádde óile fañs wokto nomaz thík moto adai gorit faribó. Morotfuaye saádde óile thík moto adai gorit faribó. Maiyafuaye saádde óile thík moto adai gori no faribó. Maiyafuattú hoito haizor mosola, hoito nefazor mosola, hoito estehazar mosola, hoito biyaramor mosola, hoito feçor zontrona, hoito matar zontrona, hoito kiyalor zontrona, hoto dhoilla biyaramor mazé maiyafuain ókkol camil ói zagói. Ze biyaramor mazé Allaye nomaz foronnan haram banai diyé. Etolla hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Ó musolmanor maiyafuain, morotfuain ókkol, añárar maa boinain ókkolore zaga zaga loi zaiyóre bua gorai hoódde, morotfuain edde maiya maiyafuaindóre Allah soman soman banaiye, onoráre ekka komzur banai diye. Morotfuainde marketing goríyore zar hoór zodi te zodi basi loi faredde óile, ó maiyafua, tor hoór zodi tui basi loi no faredde óile, tui maiyafuare komzuriyot foida gorí dedde no somaze. Tui maiyafua zodi bazarot zaiyóre zodi tottú mone hoó de yián zodi tui zodi kini aní hái no faredde óile, tui maiyafuare odikar no diyóre zulumor cikar banadde no niya. Nauzubillahi min zalik. Añárar maiyafuaine mosola no buziyóre beggúne ek sáte matá larer, holla larer. Hotún baade hoódde ki beggúne uggúa háttali mari, abar maiyafuainde beggúne dóriyóre háttali marer. Nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, onor bouwe zodi ofisot zaiyóre háttali maijje de óile, musolmanor dórmor maze háttali maron nan nai. Añára zettó ofisor maze boiccí, hotukkún fore hoódde maiyafua uggúa beggúne háttali mari do. Añí hoóidde, nauzubillahi min zalik, musolman dórmor maze háttali maron nan nai. Musolman dórmor maze macállah hoón nan asé de. Añí edde onor macállah buzai felaibólla Yuhudi Kiristan ókkolor torika háttali mara foida gorí der. Añí hoóidde musolmane háttali maron nan nai. En zette zobanottún bair goijjí, maiyafuain beggúne matare mikká diyóre sinta gora cúru goijjé. Ehón hoódde, ehón ziyán hoó yíanore mukabela gorí, eçé añára kiyór dawot diyum? Tará emon hocali cúru goijjé, erfore zaiyóre añí ekkán, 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 ekkán masala tuli dóijji. Añí hoóidde, tuáñra ze eçé lenda funaibá yían zaintam, añí kosom Hóda tuáñrar ofisor maze no aitam. Aró coromot fori giyói. Ebar bóçor gorí aró sual gorér. Ó de huzur, cehara ki forda naki? Hone sual gorér de na? Maiyafuainde sual gorér de, maiyafuainde. NGO ókkole dawot diyóre somosto dórmor ek ekzon alem ól dhahai loi giyé de. Goto forcú 4 din óiye. Ebar zehetu hotá betailla ói zargói, morotfuain óito kintu maramari óito. Báiggo bála, eçé hattú maiyafuain, eçé hattú añára morotfuain. Ehón añára zoto hotá hoóir, ítarattú juab di no farer. Córmida óiyore nize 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 suk nize emmi gam zor de, tepper tepper gam zor beggúnottú. Ehón sual indor juab kene dibo? Mere muhtaram dustó buzurgó, hotát gorí ek nastik maiyafua tíaiyore hoódde, nastik kiyólla hoóidde hoit faro né? Zobanottún ze somosto hotá bair gorér, beggún nastikani hotá, Kuranor ayator mukhalafoti gorér, sóhi hádisor mukhalafoti gorér de óile manúic inor iman nosto ói zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua hoódde huzur cehara forda naki? Añí hoódde, ó maiyafua, Allah Kuranor modde formar, "Wala yubdina zinatahunna." Allah Kuranor modde formar, "Wa kullil mu'minina wal mu'minati yaghudduna min absarihinna, yaghuddu min absarihim." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir maiddome zanai dedde, nobi tui hoi do, maiyafua matá óite loiyore théng foijjonto sotor, cúdumatro hoekkán zagar maze hátor foicá foijjonto kúlit fare, théngor surgira foijjonto emmikká kúlit fare, ceharagan kúlit faribo, namazor somoi tinnan zaga kúla tákonor ejazot asé, Allar gór tawaf goribar somoi de cehara kúlonor ejazot asé. Maiyafua hoódde cehara zodi forda óito huzur, hozor moidanor maze kene cehara kúla raké? Añí hoódde maiyafua, tottú córiyotor elom nai, tui London giyós, Japan giyós, Yurop giyós, Amerika giyós, Jarman giyós, agagura giyós, kintu tottú córiyotor elom zana nai. Ulamaye keram ókkolor samne córiyotor mosala loi bohosa bohosi no gorí. Añí hoóidde Mokkar zominor maze kene maiyafuainde cehara kúliyore zait faredde, tawaf gorit faredde, kiyólla hoit fare no maiyafua? Mokkar zomin ar Bangladecor zomin ek noi, Mokkar zomin Jordanor zomin ek noi, Mokkar zomin Amerikar zomin ek noi, Mokkar zomin Israilir zomin ek noi, Mokkar zomin ar Bormar zomin ek noi, Mokkar zomin ar Pakistanor, Indiyar zomin ek noi. Mokka Modinar maze Allah endilla ekkán ruub foida gorí diye, en ekkán takot foida gorí diye, ze zominor modde sahabaye keram ókkolor kobor asé, ze zominor modde Allar nobir kodom zaga bozaga foijje, ze zominor maze sahabaye keram ókkolor kodom bokodom zaga zaga foijje, ze zominor maze Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamor kodom foijje, ze zominor modde Hozrot Adom alaihissalatu wassalam óite loiyore somosto nobiyon, somosto tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin, sahabaye keram ókkolor Musolmanor kodom foijje, zomin yíanor maze Allah endilla ekkán akorcon raikké. Zara suri goríyore Mokka Modina zai foóñsce goi, dhahañthi goríyore Mokka Modina zai foóñsce goi, zenakur ókkole zodi hozor moidanot za, dhahañthi zodi, suru zodi endilla sontarase zodi Mokkar zominot zaiyore foóñsor goi de óile, zoto boro sontaras ók, íbattu sontarasi hotá ar monot no táke. Zoto boro suri ók, íbattun surir hotá ar monot no táke. Zoto boro dhahañth ók, íbattu ar dhahañthor hotá monot no táke. Manúic íba bóle Allar Arc mohallar sáñte taallukat ói zagói, subhanallah. Etolla Mokka Modinar zomin ar hozor moidan yíanore kiyamotor moidanor ek tukura hoiye, kiyamotor maçor din zene beggún lenda funa uçíbo buli hoór. Hozorot Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha fusar goredde, "Ya Rosulallah, añí one nobir bibi none, añáre ki ulongo tulibo niki?" Allar nobi hadisor modde forman, "Há, onore ulongo tulibo, kintu kiyamotor maç endilla kothin maç óibo ze ekzonor cehárar mikká, ekzonor corom zagar mikká ar ekzone saibar suzuk no faibo." Subhanallah. Ken zomin? يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Kiyamotor maçor din hámela maiyafuaindottún bacca zori zaibo de bái, maye hoi no faribo. Endilla musibot, beggún nica háiye fán matá dhulibo. Fusar goribo ekzon arekzonottún nica háiye niki? Allah hoódde, "وما هم بسكارى." Kiyamotor maçor din hono ke hono nica háibolla nica faiye de no. Kiyamotor maçor dinor dhore manúic ókkolottún matá dhoribo de, beggún bihuc óiyore matá dhuloinna dibo. Nica háiye de no. Kiyamotor azab dekíyore manúic beggún ocantit fori zaibo. Endilla kiyamotor moidanor maze manúic zen ekzon arekzonor mikká saibar suzuk no faibo, mere muhtaram dustó buzurgo. Endilla kiyamotor maçor ek juz óilde hozor moidan. E hotálla hozor moidanor maze maiyafuar cehára kúla tákileyó, maiyafuar cehára kúla tákileyó, hátor foicca kúla tákileyó, manúic ókkolottún maiyafuaindor mikká saibar mouka no mile, suzuk no mile. Manúic ókkole beggúne Allar Arc mohallar sáñte somporko ói zagói, subhanallah. Etolla ó nastik maiyafua, tottú aziya cehára kella forda óito en hoiyóre sual aiccé. One añárare zendilla cehára forda no en hoiyóre boyan goittó laiggó. Añárar maa boinain ókkol zun beggúnore ek zagat goríyore hánar feket tuli der, 500 500 thiañ golai der, in beggúnore cehára forda no hoó de yíanor dawot hámaha no der né? En hoó ebar beggúnor cehára kúla. Beggúnor cehára ki goré? Kúla. Górot aiyóre zamai hoódde cehára, "Ín ki maik no mater, fo mater, ó añáttu mahfil maincór amanot nosto ói zaibo de no né? Arekká mahfil aiyé de yían maze añí mati no faijjum de no né? Gola báñgi zaibo de no né?" Mere muhtaram dustó buzurgo, añí edde onor maa boinain ókkolor cehára sañde no saá, surjo no deké, sañde no deké, duniyar hono maince no deké, mere muhtaram dustó buzurgo. Endilla halotor maze no zani zodi añárar beçiyaindore górottu niyalai didde óile, ó musolmanor maiyafua, morotfua, añí siyasi ofisor maze zabar somot bañdá dibolla hoóidde no, hasfatalot zabar somot bañdá dibolla hoóidde no. Endilla ziín zoruri hás, onottú sim kador maze mal suraito za forer, sim ofisor maze mal suraito za forer, onottún kad suraito za forer, onottún sóbi goraito za forer, onottú smart kad suraito za forer. Sorkari babe ze onolla rasta raikké, rasta inor maze zaibolla onorare mana goridde no, hono bañdá didde no. Ói somosto rastar maze zaibolla bañdá dir, ze somosto rastar maze cúdumatro maiyafuaindore dhakaiyore mitin gore, maiyafuaindore dhakaiyore suzuk subida de, maiyafuaindore sóori dibo hoó, maiyafuaindore sohojogita sohojogita goríbo hoó, maiyafuaindóre nosrot goríbo hoó, musaada goríbo hoó. Cúdu maiyafuaindór góre, morotfuaindór honó hús hóbor nái. Ó fordanocin maa boináin ól, maiyafuaré zodi bebcayi banai de óile, maiyafuaré zodi duan dibar bebosta gorí diye de óile, maiyafuaindóre zodi endilla ze honó laine bebca goríbolla thiañ dórai diye de óile, maiyafuaye zodi bebca gorí thiañ hamaiye de óile, maiyafua íba bóle ar zamaire honódin zamai bóli mone nogoríbo. Kiyá? Maiyafua zibá asé, mere muhtaram dustó buzurgó, morotfuaré Allaye maiyafuaré hábaibolla bóliyoré morotfuaré takot foida gorí diye. Morotfua zibá asé, íba dinor mazé ai ruzgar goríbo, hamai goríbo. Morotfuaye saradin matár gam meçit felaiyóre hamai aní góror mazé zeéñtte gola dibo. Maiyafuar hañsóille kuçi basiyóre zamailla hána, fuzzíaindólla hána rañdónor bebosta gorón. Ó musolmanor maiyafua morotfua, dorkar sára zodi honó maiyafua górottún neeliyóre zodi inkam gorédde óile, hamai gorédde óile, ze maiyafuattún inkam gorónnan foros noó, zamaire hábonnan foros noó de óile, zamaire findónnan foros noó de óile, zamaiye hábait faredde óile, luwabait faredde óile, zamair thiañ diyóre gór soledde óile, e hálotor mazé zodi honó maiyafua zodi górottún neeliyóre inkam gorédde óile, Allar nobir hádis onuzai, Kuranor torjoma onuzai, gór yíanor mazé ar honódin cánti no aibó. Kiyá? Allaye, Allah pak Robbul Alamine zamai edde bouwor dormiyanor mazé kissú niyom kanun bañdí diye, morotfuaye hamai gorí aní hábaibo, maiyafuaye góror mazé rañdí bañdíyore fuzzíaindólla hánar bebosta goríbo. Ó fordanocin maa boináin ól, morotfua zeéñtte, maiyafua zeéñtte thiañ ola bonibo, bebcayi ola bonibo, maiyafua zeéñtte thiañr malik bonibo, maiyafuattú bóle ek dóronor morotfuar sifot aái zaibo, nauzubillah. Morotfuaye zendilla maiyafuare hókum gorí fare, morotfuaye zendilla maiyafuare cácon gorí fare, maiyafuar átor mazé thiañ aiyónor harone maiyafuar bútore bóle ekkán hókumot gorónor takot foida ói zagói. Zamair ekkán sifot foida ói zagói. Zamai zendilla maiyafuare ónal gorí fare, hókum gorí fare, maiyafuar hátor mazé foicá tákonor harone, takot ónor harone, ek dóronor bóle maiyafuar hátor mazé zamaire hókumot gorónor takot aái zagói, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e maiyafua íbare zeéñtte Mokka Modinat kiyólla cehara deháit fare, yían zeéñtte boyan goijjí, "Huzur, añáttu elóm nai de, etolla añí no zani." "Thík asé huzur, añáre ekká maf gorí do." Tóile sual yíanor juab ó faiyí. Ebar añí lemmi. Lamonor fore ar zon uiththí. Uçí baade hoódde, "Huzur, añára ze maiyafuaindóre 25% foijjonto, 75% foijjonto cúzug cúbida gorí di, ar morotfuaindóre cúdu mattro 25%. Maiyafuaindóre three double, ar morotfuaindóre cúdu ek. Hoçé 75% ar hoçé 25%." Huzur, yían kiyólla gorí dite hoit faro né? Bortoman somazor mazé maiyafuain hoóde hodúnottu zamai nái, hodúnottu zamai tákile zamai sári diye, abar hodúnottún zamai tákile zamai biyaraimma lengaça añtur. Hodin añára hísab gorí saiyí de 75% foijjonto maiyafuain ói zagói. Etolla hoóde añára 75% foijjonto maiyafuaindóre sohojogita goríbolla ki gorí di, añára mouka milai di. Ebar añí hoóidde, 75% foijjonto zodi maiyafuaindóre sohojogita goríbolla mouka milai diyé de óile, tóile nosurot gorédde, nosurot gorá dui surot. Hoito corto diyóre nosurot gorér, hoito corto sára modot gorér. Corto sára modot gorédde óile tóile añárálla tuáñrálla honó dóronor maramari nái, dóradóri nái, kissú nái. Zendilla niki Filistinor musolman ókkolore bibinno musolman kantri ókkole nosurot gorédde bibinno jinis ókkol aníyore asmanor uottún, batacor uottún félai félaiyore Filistini ókkolore denne náki no denne? Filistini musolman ókkole íin loiyóre górot zanne náki no zar, hánne náki no hár? Eçé honó corto corait asé né? Nái, der hár. Ar uggwá corto diya musaada asé, modot gorá asé. Íbar mazé corto ziín tuáñra diba, corto ín musolmanor cortor loi mil hánne náki no hár, yián sai bade na, onora musolman ókkolore ki gorit fariba? Nosurot gorit fariba, modot gorit fariba, sohojogita gorit fariba. Añí hoiddé tuáñra añáráre dhakiyóre mocora goródde, mocora íba tó maiyafuaindóre modot gorá cúru goríbar age dhahon accíl. Kiyá? Tuáñra ze corto diyóre modot goittó laiggó maiyafuaindóre, corto íba ki Islam dórmor mazé jaiz asé né kené, añárattú tuáñrattú fusár lon aiccé. Musolman dórmor mazé Hindu dórmo loiyóre tuáñrar corto íba mil asé né? Kiristan dórmo loiyóre tuáñrar corto íba mil asé né? Tuáñrar dórmo loiyóre tuáñrar corto íba mil asé né? Tuáñrattú age añáráre dhahaiyóre fusár lon accíl, tarfore tuáñra modot gorá gorí, modot gorí faittá, en hoiyóre Hindu ókkole beggúne tali mari. Hoódde, hoódde, huzuror hotá yíanor añára ekmot así. Hoódde añárar loi mocuwara gorón sára age modot de félaiye, maiyafuaindóre dhahai, góre góre sóol de félaiye, goru de félaiye, hé, za gorá fore ta gorí félaiye. Ehón añáráre hoódde tuáñrar sáte mocuwara goríbolla ain no. Añí kintu mocuwara to honókkán ham goríbar age na, ham goríbar de kiyór mocuwara? Bóle de, huzur, corto ki? Añí kintu tuáñrattú kissú corto asé, maiyafuaindóre tuáñra modot goródde inor kiyór corto? Hoódde ek mac fore tuáñrare zodi dhahai dóre omuk ofisor mazé za foribó, corto ekkán. Ek mac fore tuáñrare zodi añára hoi, hala borká bad diyóre sáda borká bad diyaiyó, corto duiyán. Ek mac fore zodi añára tuáñrare hoi, abicór mazé tuáñra honó hámela maiyafua otóba biyoli maiyafua no aibá. Yían arekkán corto. Sair nombor corto, tuáñra eéno hoit faro, maiyafuain ziín aibá, iín mukór mazé nekab sára aá foribó, tuáñrattún eéno corto asé. Corto iín loiyóre musolmanor corto loi zodi mil no hádde óile, tóile tuáñra añárar musolmanor maiyafuaindóre modot doódde, modot iín loibolla añára keéngorí ezazot diyum, tuáñra añárálla age foramorco no goré de yíanolla, tuáñrar foramorco búl óiye, eén zette taráre búl dóijje, ítara hoódde huzur añáráre maf gorí diyó, añára samne óite loiyóre endilla ham goitté onorálla foramorco age goríyum, tarfore añára mosurot goríyum. Ebar start gorí ekzone sual gorer, huzur, hoódde endilla gorí maiyafuain neelile osubida ki asé? Tarár forda loiyóre, tarár borká loi tará neeledde óile, taráre añára sóori didde óile, osubida ki asé? Zar borkár mazé te tákedde óile, zar fordar mazé te tákedde óile, somosya gán ki asé? Osubida ki asé? Añí to osubida zenar mazé camil ó. Kiyót camil ó? Zenat camil ó. Tohón maiyafua uggúa tiyai hoódde, huzur, zenat zodi camil ódde óile añárar buçor mazé leká asé de, honó uggúa maiyafua morotfua sóori goríbar somot endilla háraf ham goijjé de, tará milamicá goijjé de, zodi endilla añára hóbor fai, tóile ítara sóori batel. Ítara sóori ki de? Batel. Añí de Islam dórmor mazé eksiden óibar age corto de, eksiden óibar age corto dile honó ham nai. Uggúa manúic draibin goríbar somot draibar keéngorí goríbo, draibin keéngorí goríbo, iínor talim asé né náki nai ze? Náki age tui gari sola, foille toré añí fore dahái diyum de kiyólla foijjós de yían? Eén hoó né, hoó né? Garir draibaroré tui age sola né keéngorí foijjós de yían añí kemera loi sai táikkum, tui foijjós de yíanottú ar no foros fán toré añí trenin diyum eén hoó, náki age trenin no foros fán trenin de ze? Trenin age, tarfore ham. Te ehón tuáñra zodi eén hoó, huzur, añára kolejor mazé, iunivarsitir mazé, ofisor mazé, maiyafua morotfua ham goillé yó, ítara zeno gunar hamor mazé camil ói no fare, añára ekkán hagos di de, tuáñra zodi endilla ham goijjó de endilla dóra hádde óile, tóile tuáñra sóori zaibói. Tóile ei talim man ki eksiden óibar age gorédde náki eksiden óibar age goijjé? Eksiden óibar fore. Añí hoódde Islam dórmor mazé eksiden óibar fore honó talim nai, somosto talim age, tarfore eksiden ói dile tóile yíanolla arekkán bebosta. Age talim age. Tóile talim age ódde óile ki talim añára hoódde? Añára de talim óile maiyafua morotfua eksáte no neelon. Allaye Kuranor mazé formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Maiyafua de morotfua eksáte no neello, maiyafua górottún bela zorurote górottún no neello. Yar forer ayator mazé Allaye maiyafuar awasore foijjonto sotor banai diye. Ó maiyafuain ókkol, tuáñra añáráre talim dibálla aiccó. Tuáñra ze añárar loi hotá hoódde, awas yián foijjonto sotor de tuñí hoit faro né? Tuñí ze cehara dahái dito laiggó, yiáno sotor de hoit faro né? Tuñí ze hátor foicá dahái dito laiggó, yiáno sotor de yián tuáñttu zana asé né? Maiyafuain eksiden-ottún basibar talim óilde, maiyafua bila zorurote górottún no neelon, yián óilde maiyafuar talim. Maiyafua zonor fore eksiden óile ítarare sóori baddon, yián óilde age sóori, tarfore talim. Ar musolmanor torbiya óilde age, tarfore tarfore nomaz, age Kuran, tarfore mosla mosail. Age Kuran zodi sóhi óiye de óile manúic íbar nomaz sóhi óibo. Age zodi ozu sóhi óiye de óile manúic íbar nomaz sóhi óibo. Ozu sóhi óibolla, ar ozu sóhi né náki no sóhi, yián buzíbolla buli óre ozur mosala mosail cíkka gora foribo né náki no foribo? Tóile tuáñra zin talim añárar dahár beggún bul. Allah taala maiyafuaindóre endilla ekkán takot diyóre foida goijjé, endilla ekkán jinis diyóre sristi goijjé. Maiyafua edde morotfua ek sáñte añçedde óile, ek sáñte lorasora goredde óile, morotfua íba zodi hízara no ódde óile, morotfua íbattú maiyafuar mikká muhábbot hámaha, hámaha foribo. Allaye morotfuaindóre en kissú takot diyóre foida goijjé, maiyafuaindóre en kissú takot diyóre foida goijjé. Duniyar mazé honó manúice zodi keñsatte tui sabadde óile, ó keñsa zota hoiya manúic, tuáñr dhahottú zodi manúic zibá boi táke, íba zodi keñsa toitor mazé moris sura diyóre, lobon diyóre saf maredde óile, tetoi nahádde íbar galottún recca zoribo né náki no zoribo? Allah taala maiyafuaindóre endilla kissú takot diyóre foida goijjé. Morotfuaye dekonor fore fore morotfuar kolobottún uggúa reccor moto fura fori zagói. Etolla maiyafua edde morotfua eksidonor mosol óile, nelonor fore fore maiyafua morotfua eksidon ói zaibói. Etolla coriyotor mosol óile maiyafua bina zorurote górottún bair ói no faribo. Allah hoódde éilla bina zorurote górottún bair óiye de óile maiyafua íba kodome kodome, kodome kodome zenar guná lekibo, nauzubillah. Ebar be hoódde, hoódde zor añí fonná no fori niki? Añí fonná fori ere no, ene ki añí to honodin dile gunar házor mazé camil no. Añí to tui gunar mazé camil ere no, naki añí CC camera di bogere di niki? Tui to gunar házor mazé hoçé dhahát to aiccó? Gunar házor mazé camil ere naki no, ki añára ki CC camera di, kintu Bangladecot to Koksbazar to dekí niki, Unsparang to dekí niki? Tuáñre tui mukhe hoile añára kengori biccác zaiyum? Mere muhtaram dosto buzurgo, erfore hottún fore uçiyóre hoódde, fordanocin ma bonain ól, maiyafuaindóre formadde, ó uzur ól, somosto dórmor boro boro ól, añára onoráre dhakki di. Bortoman somoyor mazé maiyafuain beci, maiyafuain mara zar. Kiyólla hoit faro né? Maiyafuaindór feçor mazé fusti no tákonor harone bacca óbicor mazé maiyafua mara zar. Maiyafuaindór hom boyosor mazé biya de felonor harone maiyafua mara zar. Hom boyosor mazé biya dile maiyafua feçor mazé bacca lonor kader no ói. Bacca lonor kudurot no táke, salar mazé zaga no táke. Etolla añí done hom boyosor mazé maiyafuain biya diyóre, maiyafuaindóre duniyaittú nasta nabud gorí felai. Tóile inor daiboddo ma babottú lowa foribo né naki no foribo? En zette hoiye añí abar tiyaiyó maiyafua morotfua. Duniyar mazé zedún maiyafuain haspatalor mazé mara zar, in gorib maincór maiyafuain no. In beggún dhoóñr maincór maiyafuain. In maiyafuain, ze somosto maiyafuain haspatalor mazé mara zar, hóbor loiso, dhoóñr maincór maiyafuain, foicá asé de maincór maiyafuain, NGO mazé sóori goijjé de maincór maiyafuain, bar kule sóori gorí gorí zibon háraiyé de maincór maiyafuain. Ó musolmanor manúic ókkol, maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, guccá no óiyo. Añí hono somosto sóori gorédde maiyafuain beggúnore hóraf hoidde no. Somosto maiyafuain haspatalot mara morot din beggúnore hóraf hoidde no. Sizar dibar somot mara zar din beggúnore hóraf hoidde no. Bacca óibar somot mara zar din beggúnore hóraf hoidde no. Guccá no óiyo. Duniyar mazé zodi fottek din zodi 5000 maiyafuain bacca óibar somot mara zar de óile, sára duniyar mazé sizar obostar mazé bacca maiyafuain 5000, 5000 zodi maiyafuain mara zar de óile, hompokké 4000 maiyafuain endilla halotor mazé sizar óibar somot mara giyé. Hoito maiyafua íbar feçor mazé Allah pak Robbul Alaminor hókumor mukhalafoti morotfuar nafak fura foijjé. Hoito maiyafua íbar feçor mazé najaiz torika loire nafakir fura foronor harone maiyafuar feçe bordasto no gore, duizonor nafakir fúça bordasto no gore, maiyafuar córile bordasto no gore, córiyotor mukálafoti goronor karone maiyafuar feçor bútore cóitane alosona gore, najaiz torika loiyóre bebohar goronor karone maiyafuar feçor bútore zine alosona gore, maiyafuar feçor bútore zin cóitane hótor notor goríyore, maiyafuar feçore nosto gorí diyóre, bohú maiyafuain sizar obostár maze mara zadde asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, dhaktore formadde, ze somosto maiyafuainde uggúa morotfuare bad diyóre, ho uggúa morotfuar birjo nafak fúça nizor rehemor maze felaibó, ze somosto maiyafuain nafaikka maiyafuain asé, ze somosto maiyafuain bodkari maiyafuain asé, nizor zamaire bad diyóre hoyekzonor nuktar fúça, hoyekzonor nafaki fúça, zar rehemor modde, corom zagar modde loibo, maiyafua íba hom boyosor maze mara zaibo. Dhaktor ókkole formadde, maiyafua íbar corom zagar maze en kissú fuka sristi óibo, ze fuke maiyafua íbar corom zagar thoilar maze maiyafua íbare kensar biyarame dóri duniyaittún maiyafua íba mara zaibo. Íbar hotá zorayur maze somosya asé, zorayu, zorayu. Maiyafuar thoilar maze, bacca lode thoilar maze zodi honikkattú zodi biyaramot dóre, maiyafua íbar beci din basi no táke, sohoze maiyafua íbattún kensar, alsar ói, maiyafua íba duniyattú mara za. Mere muhtaram dustó buzurgó, e maiyafua íba zeñtté morotfua maiyafuaindor feçor maze fusti no tákonor harone maiyafuain sóñço tákite biya dedde, etolla maiyafuain mara zar en hoiyé. Añí íbare sual gorí de, ó maiyafua, tui elóm beci foijjós, sára duniyait tui sofor goijjós, kintu añí alemor samne tui hono elómdar no, tui batel, tui hono hókkor samne tui awaz diyóre hotá hoi faittí de no. Añí íbare hoidde, sóñço bela biya donor harone zodi maiyafuain mara zaito, amma zan Aisha Siddika rodiyallahu ta'ala anha, Allar nobi 15 bosór duror hotá, 14 bosór duror hotá, 13 bosór duror hotá, 10 bosór duror hotá, 10 bosóror age biya goijjé né náki no gore? Mere muhtaram dustó buzurgó, bortoman somoi sorkari bábe ziba boyos thík goijjé, 18 bosóror age maiyafuare biya diya no zaibo. 18 bosór age maiyafuare biya diya no zaibo hoódde, kanun yián ki Allar nobir zomanar maze accíl né hono? Allar nobir zomanar no accíl. Allar nobir zomanar maze 18 bosóror age biya di faribo hoódde yián zodi nai de óile, no táke de óile, en hono riputar ókkole riput leikké né, en hono sahabaye keram ókkole dorhasto leikké né, en hono kitabor maze asé né? Allar nobir zugor maze hom boyosor maze maiyafuain biya dedde yiánolla beci beci maiyafuain mara giyé de, nauzubillah. Endilla hotá honodin hono zagat fúinno no de. Honodin hono zagat no fúno de, Allar nobir zomanar maze maiyafuaindóre 18 bosóror age biya di no fare. Endilla hono maincé hono tarikor maze, kitabor maze leká dahái no faribo. Ba 18 bosóror age gura gura maiyafuain biya di de tolla, íba bacca loibar takot nai, íba bacca loi mottor mori giyé, fusti hom de tolla, haspatalot giyé, sidar uwa goijjé, mori giyé, endilla hono hotá nai. Ó maiyafua, tui ziba 18 bosóror hotá hoili, íba zodiyo Kiristan ókkolor thík goijjá, Amerika ókkolor thík goijjá, omuslim ókkolor thík goijjá, añára zehetu Bangladecor zominot así, Bormar manúic Bormar zominot asé, Amerikar manúic Amerikar zominot asé, fura duniyar bedini ókkol zehetu Amerikar mukafekki, Amerikar muhtaj ói giyói, fura duniyar en kissú musolman dec ókkol asé, ze musolman decot do Amerikar gulami gorí soler, nauzubillah. Musolman dec ókkolor furiyo Amerika ókkol, Yuhudi ókkolore zara zaga diyóre kendro banai dibo, gáñthi banai dibo, tákibar bebosta gorí dibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, bezati ókkolore zodi zaga dodde óile, forullare zaga dodde óile, gas nosto gore náki no gore? E Yuhudi ólor, Yuhudi ólottún gór no accíl, bari no accíl, tor no accíl. Yuhudi ólore zeéñtte, Filistini ókkole zeéñtte, Baitul Mukdis wala zeéñtte zaga di, hotodin fore hoódde yián añárar zomin, tuáñrar zomin yiánottún baire zagói, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, er Yar fore e Israeli ókkol ze somosto decor maze zaga loiye, American ókkol ze somosto decor maze zaga loiye, zaga iyanor razare yó Amerikar muhtaj banai raikké, zaga iyanor razare yó Israeli ókkol, Yuhudi ókkolor muhtaj banai raikké. Yuhudi ókkolor birodita zobanottú bair goronor fore fore Amerika ókkolor zobanottún, Amerika ókkolor birodita hotá zobanottún bair goronor fore fore duniyaittún nosto nabud gori dibo, raza faldai dibo de iyanor lai Amerikare dhoraiyore, Yuhudi ókkolore dhoraiyore, Musolman raza foijjonto zobanor maze fatti mari diye, nauzubillah. Irane hoódde, ó Musolman decon, añí bifodot foijjí de Yuhudi ókkolor mukabela goribar somot Musolman zeéñtte no mator, hobordar, ze somosto manúic ókkole Yuhudi ókkolore bukot loiyore gúm giyé de añí dekír, ze somosto manúic ókkole, ze somosto dec ókkole Amerika ókkolore bukot loiyore zaga diyore, gáñthi baindí diyore, zaga diyore gúm giyé de dekó, hobordar, hobordar, añí Irani zeéñtte hamla cúru goijjóm, tui Musolman dece yó sói no faribi, bordasto gori no faribi. Endilla hoite, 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 hoite Katari ekkán Musolmanor dec, sára duniyar Musolmane deker. Katari dec kúb cokticali dec. Kissudin age, hoyek bosór, hoyek din age Kataror maze zeéñtte Amerikar raza zeéñtte beraite giyé, Amerikar razare en ekkán helikoptar hadiya diye, en ekkán gari hadiya diye, ufor toltún sole de hawai jahaz hadiya diye. Bole de hawai jahaz yián fura duniyar maze zedún jahaz asé, beggúnottún aró dami jahaz hadiya diye, nauzubillah. Otoco edde Filistini Musolman ókkol háito bát nai, tákito gór nai, kissú nai. Tara hañdedde, rañdedde, asmanor mikká sai sai Allar hañsé át tuli tuli hañder. Tarfore yó Filistini ókkolore musaada no gorer, Kiristan ókkol, Yuhudi ókkolore, boddin ókkolore lok lok biliyon biliyon taka hóros goriyore helikoptar biman hadiya der. Allah hoódde, ó duniyar Musolman ókkol, tui entezar gor, tui sai tak, toré añí keéngori sa. Goto haliya zeéñtte Irani ókkole Kataror maze zeéñtte hamla gori diye, Kataror maze zeéñtte ze zagar maze Amerika ókkolore zaga diye, Yuhudi ókkolore gáñthi banibolla zaga diye, 10,000 foijjonto sóinno bole Yuhudi ókkol asé, 10,000 foijjonto Amerikar sóinno zaga yián maze asé, zaga yiánottún fura duniyar maze saplai de. Amerika ókkol, Yuhudi ókkol, Israeli ókkol hono decor maze hono kissú fata fore dóile, e Kataror dec yiánottún Musolmanor dec ónor fore yó, Katari dec yiánor maze Amerika ókkolore zaga diye de, Amerika ókkolor átot diyore saplai dito. Allar hókume Irani ókkol zeéñtte hamla lagai diye, bole ze endilla no, zaibar suzuk to duror hotá, batrumot goillí diba, fehana goriyore faní foijjonto hóros goribolla suzuk no fa. Emon dura cúru goijje ze ziyántu bái hoó tákileyó no tákileyó gaar maze zeéñtte mizail aiyédde deker, eéñtte sári kiyó bimanot uçí giyé, kiyó garit uçí giyé, tos nos gori félaiye. Hodin hábi? Boddin ókkolore suzuk diyore hodin tákibi, hodin háit faribi, hodin loribi? Allah to ehóno asé, ehóno zibito asé, tákibió samne. Allah lazawal. Allaye Yuhudi ókkolor zara musaada gore, sohojogita gore, Allaye ítarare moutor age age forazito gori, moglub gori, duniyar maze mayus gori, hámaha, hámaha dahai. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, ebar maiyafuain zin górottún bair goríbolla sar, maiyafuain górottún bebsa goríbolla zeéñtte ítarare tiañ dibo, ítara bazarot zaiyóre bazar gorit faribo, horor bebsa gorit faribo, duan gorit faribo. Eén goitte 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 hoto beci gorom lager, endilla goromor maze keéngori nekab tekab fori tákitam, eén hoiyóre nekab kúla cúru goríbo. Ebar befordogi cúru óibo. Omuslim dec ókkolor moto ebar ulongo óiyore, lenda funa óiyore solibar bebosta ói zaibo. Ar Arkanor musolman ókkol decót zaiyore, nizor decót zaiyore, nage hára decót zaiyore, imani takot loiyore zinda tákibar ar suzuk no tákibo. Hoddúr lamba target loi ham gorer só. Ere tuáñr bou asé, tuáñr babi asé, tuáñr nati bou asé, tuáñr futor bou asé. Cúndor gorí zaiyóre hoór din fúnor beggín, no kiri añáráre zulúm gorér din, somazor mazé morot fuainde añáráre zulúm gorér de no kiri. Kuranot asé hoi hoi itará añáráre boóñt dedde no niya. Maiyafuainde ek bák, morot fuainde dui bák. Eén hoi hoór din añáráre boóñt dedde no niya. Eçé asé din Kuranor ayat hoór, hádis hoór, eén hoiyóre maiyafuaindóttu ekkán dilor mazé muhábbot foida ór. Aijja muhábbot foida óiye, háilla muhábbot foida óiye, foóru muhábbot foida óiye. Erfore zaiyóre hoibó de ki, morot fuainde zendilla talak dibar takot asé, hoto maiyafuaindottúno talak dibar takot asé, nauzubillahi min zalik. Ebar ar manai faittám no. Amerikar mazé maiyafuattú mone hoódde zaite bañdá dedde óile, maiyafua ehón fulic dhahaiyóre morotfuare gereftar gorái fare. Fare náki no fare de? Mobailor mazé bura Amir sáb uggúa boure Ingríci bidóijje diye zaite no dedde, mobail loi félai de, muvi no dekó. Maiyafua Amerika, bou Amerika. Maiyafua sóori gore, morotfua sóori gore. Morotfua hálali sóori gore, maiyafua ofisor mazé sóori gore. Ar ek din zamaittú muhábbot lage de buli, eçe obosta háraf dekké de, fúin no de, sóori zaite no der to. Sóori zaite no der. Ebar bou de zamaiye dóra dóri diyé de. Ibá Amerikar fucák tucák foriyóre ki hoó de, eçe ofisot zaibolla hoó, sóor findi redi. Zamaiye zeéne fare ene mobail hári loi félai. Abar zamaire keñlottú dóri añsar uggúa di, maiyafua mobail loi de hoçé giyé? Sóorit giyé. Ibá hoó de tolla ehón fulic aníyum, toré ehón gereftar goráiyum. Amerikar mazé hoziya dile sáte sáte fulic foóñse goi, fulic dhaha uddá no fore. Iín eén unnoto dec, hoçé hoziya der, hoçé maramari der, hoçé dóradóri der, meçi loille foijjonto hóbor fade endilla dec, unnoto dec. Ebar ziyót hoziya der, iyór mazé zamaiye hoziya der de, bouwore neilto no der de. Bou hoódde ki, sádin, Amerikar mazé sádin, añáttu zeilla mone hoóilla goijjóm, tui añáre bañdá dibi keno? Ei Amerikar moto, Yurop kantrir moto kanunin salu goríbar niyote maiyafuaindór niyalaiyóre, maiyafuaindór dara hókumotor hotá, maiyafuaindór dara morotfuaindór zobanottú ze somosto hotá bair ó, endilla hotá maiyafuaindór zobanottú bair goráibar niyote maiyafuaindóre suzuk subida, maiyafuaindóre sohojogita, komzur maiyafuain noó, maiyafuain durbol noó, maiyafuain kamel, maiyafuain mozbut, en hoiyóre maiyafuaindóre takot foida gorí diyóre, maiyafuaindóre morotfuaindór pawar diyóre, ebar morotfuare hókumot gorá dibo, maiyafuare takot diyóre, morotfuare maiyafuar monzilat banai dibo. Endilla ekkán torika, ankorib onor fuzzin, onor ma, onor bou, onor futor bou, onor nati boure zodi one talimin no don de óile, onor maiyafuaindóre bar kule nelte, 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 samne dui ek bosór fore dekíba deki Kuran ebong hádisor dhoóñr dhoóñr ayat ókkolor muhálafoti hotá onor bouwor zobanottú bair óibo, nauzubillahi min zalik. Thiañyó dedde óile, feketó dedde óile, hámaha en no hoibo ya, itara añáráre asóle modot gorédde inare. Moloi ólottú honodin illa modot gorí faijjé de nái, somazor netaye de illa modot gorí faijjé de nái. Añáráre thiañyó dedde óile, añára burhaka diyó aibar de óile, eçé kessú noó, ki hoór maincé, ki hoór de en hoó. Hotá hailla hoór de, hotá cúdu dóradóri de, hotá dóradóri. Maiyafua uggúare bóle sóbafoti banai diyé, maiyafuain dhahai dhahai loi zaibólla. Eddin 50 zon, 50 zon, 50 zon loi zadde óile íbaró beton asé, ziba zará zará zar, ítararó 500 500 beton asé. Toi íbaye 50 zon loi zaile ar hodún bad forer ná náki no forer? Somazor mazé maiyafuain 100 tákedde óile, íba loi zai faredde 50 zon, ar 50 zon loi no farer. Eçé maramari dóradóri hoódde, añáre loi za, añáre loi za, añáre 500 tiya dile toré 200 tiya de félai, añáre loi za. Endilla mazé maiyafuaindór hoziya di dóradóri di fulicóttu aiyóre bisar goré. Keén muhábbotor sáñte zadde hone? En hoiyé saiya, cúkkurbar din bóle folanar mazé talim soler, aiyó. Folanar mazé cúkkurbar din ki soler? Talimor hálka soler, tobligi talim soler, cúkkurbar din maiyafuaindór talim soler, aiyó en hoilé, hozzon biyaram ói zaibói, hozzon gúm zai ói zaibói, hozzon hoódde añáttu gana faká de lai zai no fari. En hoibó náki no hoibó? Ki nái? Eçé nogot nogot laf nái, ar Kiristan ókkolor diya torikar mazé nogot nogot ki asé? Laf asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar maa boináin ókkolore añára zodi ei torika íbattú zodi añára bondó gorí no fari dile, wallahi billahi añáttun ascórjo laiggé de, sára din gúm no ói añí ítarar ofisottu aiyónor fore. Cúdu ekkán no, añí hoitó sailé aró 5 gónta céc óibo, céc no óibo 5 gónta. Endilla kissú tarár sáñte góthi giyé de wakiya ókkol, 3 din, 4 din, 5 din age. Foroborti zaiyóre hóbor faidde, añí mone mone hoidde, añí de ítara ar din zodi eçé program gora foredde óile, hoibó de, hubo din ekku foriola accíl ibáre no ainná bazi. Foriola accíl ibáre no ainná hoibó añí de. Endilla gorí óre tarare ekkán cóbdo tará galottún bair goríbar suzuk no fa. Galottú ekkán cóbdo bair goríbolla suzuk no fa. Ze moksóde manúic dhaikké, ekkán moksód to fura gorí no fare. Nize nize córom faiyóre, córom faiyóre, baáre zagói. Afsúsor bicói, ítara añáráre aró hoódde, hoódde añára kemfor mazé program iín gorídde aijja boóut bosór óigiyoi. Kemfor mazé hoódde bicí maiyafuaindóre añára ki gorír, musáada gorír, sóhojogita gorír, nái di ibáre dir, ki hoódde, atur gúare dir, mazur gúare dir, zamai nái hoódde ibáre dir, ítararé añára boóut kessú lain suzuk subida dir. Aijja sókale sókale Morissattún garit uçíyoré madarasát zaidde 10:30, 11ta bazer. 11ta bazer diya Kutbazar fari, Kutbazar fari ekkán dhoóñr ekkán ofis. Dekídde ki cúdu maiyafuain neledde, mani ki hoóde gañtottú fiáñra nele fán nele. Añár garir mazé aññí ekzon, gari singil di maiyafuain 10-12 zon aiccé. Añár dheraibar ze loit faredde fisóttu tin zon, aññí sámne aiyéle hozon loi farer, tin zon loi farer. Maiyafuain boiccé. Hotá cúru goijjé ebar aññí dheraibar loi eri. Aññí de dheraibar sáb, program ibá edin añáráre dhoóila. Aññí de emon bábe bac diya cúru goijjí, ar ítara Unciprang elakar mazé program goríbolla ar ki no gorer, razi no ór. Ei masala iín, ehón dheraibar cúru goijjé, "Huzur, añár bou iskulot forná fore, aijjó forná foredde re, añár bouwore yó mazé mazé endilla program iínor mazé dhaha. Aññí no fariyóre iskulor mazé forná forair, e bosór de no foraiyum, kintu iskulor mazé forná foille, forná foribar somot zeddúr gunar mazé camil ór, bóle tattún aró three double, five double, six double, seven double, eight double, nine double, 10 double, double ke double, million million beci hóti ó, maiyafuaindóre alada gorí nizaiyóre uggúa kus gola dibar mazé." Iskulor mazé nastikota hotá hoité dhora. Iskulor mazé nastik hotá eto sár ókkole hoi no fare. Ere kitabor mazé ziín asé iín hoódde. En no ze, iskulor mazé Barmis góthona tákileyó, Yuhudi ókkolor góthona tákileyó, Mogor góthona tákileyó, ítarar góthona iín foradde. Kintu iskulor mazé iman soli zagói de endilla hotá honó iskulor mazé sár ókkole no forar. Kintu accóijjo bicói, musolmanor nam diyé tará burha gat diyé, sei hoódde aññí musolman, aññí fañs ottó nomás fori. Añárar hoódde, "Huzur, onora zeilla nomás foitto zaiba, añárattún fañs ottó nomás fora foribo." Mani ítara nomás foidde buzá de. Nomás fore, Kuranor ayat ó mukhosto, hádis ó mukhosto, abar fekah yó hoó mazé mazé. Mani training dite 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 ebbe salu ói giyói, muháddis boni aiccé. Kintu eçé aiyóre zobanottú hotá hoódde hondilla, beggún Allar Kuranor mukhalafoti, beggún Allar Kuranor mukhalafoti, beggún Allar Kuranor mukhalafoti. Etolla hoóidde mere muhtaram dustó buzurgó, onor maiyafua añár maiyafua, añár bábi onor bábi, onor báibou añár báibou, onor futor bou añár futor bou, onor sasato báiyor bou añár sasato báiyor bou. Iíne ze uggúa fataidde mikká uggúa ofisor ham gorér hoiyóre maiyafuain zoma gorédde ek zagar mazé, eçé zobanottú fottík cóbdo, cóbdo, cóbdo Rosulor mukhalafoti hotá, Kuranor mukhalafotir hotá. Etolla Allar waste maa boináin ókkolore endilla personally maiyafuaindóre dhahaiyóre zibá officially ki goré, ham goré, ó bazi, onorattún fot dóri, aññí fot dóri maf sair. Aññí nize táki baade añáre dil ligiyé de, aññí buzí de, aññí buzí de, añárar maa boináin ókkol sóhoze bedin bonite, yattún aró asan torika ar nái, yattún aró asan torika ar nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, sorkari bábe hánar bebosta goijjé. Uzi zaile ibáre der né náki no der? Honó somoi beggúnore loi zabar hoile osubida nai, ibá jaiz asé, kiyá ibá sorkaror fokkottú nirdicto goijjé de, thík goijjé de ibá. Bad baki ziín NGO lor maddome, abar beggún NGO lor hóraf no hoi, saiyó, hodún guccó zaibo saiyó. NGO beggún guccó no zaigói. NGO lor bútore endilla kissú NGO sristi óiye, ziíne maiyafuaindór iman nosto goríyore fura góror mazé oin zalai dibolla cesta goré. Fura góror mazé oin zalai dibolla cesta goré de endilla kissú culture soler. Etolla Allar nobi hádisor modde formar, "Muru auladakum bis-salat wa hum abna'u sab'i sinin." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor fuainde zodi onore nakor cíyan sokor faní zodi no félon, nam zodi one son dóre, onor fuaindor harone one bodnam zodi no zoraito mone hoó dóre, bodnamottún zodi basito mone hoó dóre, onor fuare foila sát mazé nomazor talim diba. Nomazor talim en ekkán ebadot. Onor fua college fori félai university ttún degree hásil gorí aiccé, ehóno foijjonto onor baccaye nomaz fori no zane. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Maulana sáb ókkole madrasar mazé foila jomator mazé fonná foradde, Ibáre yó nomazor training der, sunnotor training der. Ibáre yó nomaz keéngorí foribó de cíkka der, mere muhtarom dustó buzurgó. Ar onor fua kolej foijjé, Barmis foijjé, Ingrizi cíkkito boinné, Bangla cíkkito boinné. Onor fua mastor ói giyói, dhaktor ói giyói, injiniyar ói giyói, uggwá somazor zimmadar ói giyói. Kintu onor fua fañs wokto nomaz keéngorí foribó, nomaz foribar moto itattún elom nái. Endilla fuainor harone ma baf duniyar mazé yó beizzoti óibo, ahérator mazé yó beizzoti óibo. Etolla hoódde, "Muru auladakum bis-salah." Ó duniyar ma ól baf ól, onorar fuainore onora 7 bosór óite loi nomazor hukum diba. "Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashar." 10 bosór óite loi fuainore fiça diba, singi suare mariba, hukum diba nomaz foribálla. Bortoman zomanar somoi 7 bosór, 8 bosór óite loi fuainottu buddí ói zagói. Etolla 7 bosór óite loi fuainore marile guná no óibo nomaz foribálla. Ó ma, mere muhtarom dustó buzurgó, fuainore nomazor torbiya diba. Erfore Allar nobi hadisor modde formar, "Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashar." Erfore Allar nobi formar de, "Farriqu bainahum fil madaji'." Morot fua zodi ekka buddiman óile, morot fua ibáre one mar bukot no raikkó, onor bafor bukot no raikkó, ma de bafor dháke no raikkó, ma de babar mazkane no raikkó. Morot fua zodi buddiman ói de óile, eskel morot fua inde 7 bosór, 5 bosór óite loi maiyafua morot fua gúm zade insine. Hotálla cúñço bacca ibá zodi buddiman ói de óile, bacca ibáre ekka tuáñra bisana alada gorí rakíba. Ar na ói, bacca ibá tuáñrar endilla milmilator haz zodi kéyal gorí fare de óile, ma de baf keéngorí gúm zade in zodi fua ibár cókolot aiyé de óile, bole de fua ibáre cóitane endilla musohhor banai dibo, cúddor mar uore foijjonto zenar nozor dhalai dibo, nauzubillah min zalik. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fuain naforman ói óile mattú hañda fore de no, bafor sókor faní zore, faijja tiyar sókor faní foijjonto zore de endilla asé. Abar mare hoctó donor harone mar zobanottú zeéñtte boddua bair ói zagói, fua ibár háir duniyait no táke, ahératot no táke. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allar banda wakiya boyan gorer, Al Aman wal Hafiz hoiyóre uggwá kitab asé. Kitab iyanor mazé, kitab iyanor mazé uggwá Allar ek banda gótona bornona gorer. Allar ek banda lamba soforor mazé zaite zaite gobir zongolor bútore golonor fore, zongolor bútore zaite golonor fore manúic ibáttun kúda lagi giyé, búk lagi giyé, fet hoñsodar. Zongolor bútore zaiyóre ekkán súçu mikká ekkán zuguri baca dehá zar. Zuguri bacar mazé zongolor bútore goliyóre zeéñtte búk laiggé, manúic ibá dhoóñr goríyóre "Assalamu alaikum" hoi zeéñtte salam diyé. Salamor awaz cúnonor fore bóle uggwá juwan maiyafua, nojuwan maiyafua uggwá neeli aiccé, uggwá buri maa neeli aiccé. Allar banda fusár gorer de, añáttun búk laiggé, añár ekká onorattún hána táke de óile ekká hánar bebosta gorí do na. Mere muhtarom dustó buzurgó, e buri maa de cúndori maiyafua ibáye hoó de, Allar banda, añárattún kosom Húda gorí hoóidde, mehemanore mehemandari goríbar moto honó háiddo nái, eén honó januaró nái, eén honó onore hábaibolla honó prani nái, ze prani hálali. Kura tákite kura zor goráiyore onor mehemandari gorítam, sóol tákite sóol zor goráiyore onor mehemandari goráitam. Allar kosom gorí hoóidde, añárattún onor mehemandari gorár moto takot nái. Allar banda fusár gorédde, tuáñra keéngorí solafira goró eto gobir zongolor bútore? Manúcor lorasora nái, háf bissú ballukor awaz fúna zar. Keéngorí tuáñra eçé bosobas gorór, hána fina no tákile? Allar bondi dini zone zuab dedde, buri maa edde maiyafua ibá zuab dedde, añáráre Allah pak Robbul Alamine kissú nekkar musafer ókkolor maiddome solar. Ze musafer ól rastattún añçite zaite aite añáráre hánar bebosta gorí de Allar hókume, subhanallah. Allar banda hána no fonor fore mayus óiyore zeéñtte kissúkkon samne giyé, samne zonor fore eén uggwá awaz aiyér, adá raitta ói giyé, fojor façite ar becikkon deri nái. Allar bandar hanor mazé bóle ek gadar awaz aiyér. Kiyar awaz aiyér de? Gadár awaz aiyér, gadár awaz zeéñtte aiyér, Allar bondattún dhoor dóri giyé, fojor foijjonto gúm no zar, emon boro boro awaz, ze awazor harone manúic íbar sokóttun gúm foijjonto soli giyói. Endilla gorí awaz gorér. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, fojor façonor fore bóle, ziyór mazé gadár awaz gorér, iyót zaiyóre saádde, eçé kiyólla gadár awaz gorér. Dehá zadde ki uggúa gadá, holla uwá dehá zar, gaa gúra bóle meçir mazé sabaiya dehá zar. Gadá uwá kiyán dehá zar? Gadár holla dehá zar, kintu holla óite loiyóre emmikká meçir mazé sabaiya dehá zar. Gadár awaz dekíyore Allar bondattún dhoor ói giyé. E gadá íbare kiyólla endilla cásti der, holla uwá dehá zar, giyagan kiyólla meçir bútore dehá zar, holla óite emmikká. Allar bonda dhoor ónor fore, ói góror mazé, ze góror mazé foila sátok goille buri ma asé, cúndori maiyafua asé, ítarar górot zaiyóre fusár gorédde, "Ó maiyafua Allar bondi, onoré eçé agum zongolor mazé bosobas goittó laiggó de. Añí zette samnor mikká giyí, gadár awaz fúniyóre añáttun dhoor ói giyói. Sára rait gúm no zai. Fojoror awaz fúnonor, azan fúnonor fore, nomazor fore zeéñtte gadár awaz ká aiyér hoói saidde ki, dehá zaidde ki, holla uwá dehá zar gadár, gaagan meçir bútore sabaiya dehá zar. Gadá íba duk far fánlla soló na, añára beggúne zaiyóre gadár gattú ekká meçigín ekká córai di." Gadá íba endilla gorí awaz gorédde, gadár awazor mikká saiyóre añáttun fet furi giyé, Allah, uggúa aman fucónor fore aman fucíbare kiyólla endilla gorí manúicoré cásti di. Maiyafuainnottú zeéñtte fusár gorér, maiyafuainne sokór faní felaiyóre hoódde bóle, "Ó Allar bonda, musafer bonda, íba gadá no, íba gadá no, añí maiyafuar zamai. Cúdu añí maiyafuar zamai no, buri ma dehá zadde, buri ma íbar adoror sontan." Bóle de kiyá, íba gadár cókol keéne bonilo, manúic keéne gadár cókol bonilo? Maiyafuaye juab dedde ki hoóit faro né? Ó Allar bonda musafer, bála hamor mazé zeéñtte hókum goittó, nastikota hazottú zeéñtte mana goittó, háraf hazottú zeéñtte mana goittó, fut, tui lamba lamba sul no haçis, Argentina Neymar Messi sul haçedde, Ronaldo sul haçedde, endilla no haçis. Ó fut, tui Cristianor moto no solis. Ó fut, tui sunnoti lebas loiyóre sol. Ó fut, tui naformani somoi no haçais. Ó fut, tui mobail loiyóre endilla nas ganor mazé somoi no haçais. Ó fut, tui mobail loiyóre gem kélar mazé somoi no haçais. Ó fut, tui mobail loiyóre zuwa kélar mazé somoi no haçais. Ó fut, tui mobail loiyóre begana maiyafuar loi hotá no hois. Ó fut, tui mobail loiyóre maincór loiyóre surir mocora no goris. Ó fut, tui mobail loiyóre maincór loiyóre dhahatir mocora no goris. Ó fut, tui mobail loiyóre maincóre sok bandí loi zaibar mocora no goris. Ó fut, tui namaz, fañs wokto namaz, azan dile mosjidot zaiyóre for. Ma buri maye fottík din, fottík din hoile fuaye hoito de, "Na, na, tuáñr hotá maintam no. Iyór mazé tui gadár dhikka gorí ar no matis." Mare zezzeçá marito, gadár moto awaz dito. Bouwe formadde, añár zamaiye, añár zamaire zeéñtte maye mana gorito, ettór awaz diyóre mar dilor mazé hoctó dito. Bóle de gadaye zendilla boro boro awaz de, endilla boro boro awaz diyóre mar dilor mazé hoctó dito. Maye ar ek din sokór faní felai felai hoiyé de, "Ó fut, ó fut, tor hotáye no gutar, kessúye no gutar. Ó fut, tui gadár moto kiyólla awaz dito laiggós añár samne? Allaye tore gada banai dór." Nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, maye yián hoónor fore ek din fore duniyaittún bacca íba mara giyé. Mara zonor fore zeéñtte añára beggúne koboror bútore golai di, koboror bútore golai donor fore fore manúic íba gada boni giyé, nauzubillah. Hono hono somoi holla nelai diyóre sára duniyar manúic ókkolore tomacá dahá. Ma zononir dua keéne Allah kobul gore yián sára pitibir manúic ókkolore dahá. Koboror hono hono somoi kobor koborot azab or din Allaye duniyar manúicoré onubób goittó, Allaye duniyar manúicoré hono hono dahá. Endilla Pakistanor beci beci gótona ókkol asé ze koboror mazé keéngorí azab or din hono hono cómoi maincór nozoror mazé foré. Mere muhtaram dustó buzurgó, e maye ek cóbdo hoiyé de, sói no fare de, bordact gorí no fare de, toré Allaye gada banai do keén hoiyé de yián Allaye sáte sáte kobul gorí. Zedin óite loiyóre koborstanor mazé diya giyé, edin óite loiyóre manúic ibá bóle gadar moto boni giyé, nauzubillah. Hono maincé zodi meçi soraito saá de óile meçi soranor kudurot nai. Manúic ibáre basaibólla saá de óile basaibar kudurot nai. Fottíek din, fottíek din óile matá bani alai diyóre gadar moto goríyóre, gadar moto boro boro awaz di táke, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ma bafor zara naformani goríbo duniyar mazé, Allaye duniyait sasti di dahaibo, ahérator mazé sasti di dahaibo. Cúdu sasti dibo de no, mere muhtaram dustó buzurgó, ma bafor naformanir guná endilla Allaye tuáñr amolnamar mazé zoto nek amol accíl beggún zoli furi sai dibo. Ó fordanocin ma boináin ól, endilla fuain de gadar moto keén awaz diyé, mare naformani keén goijjé? Fuar zehénor mazé Kuranor ayat no foré de, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ma edde bafolla dua goitté hoiyé de, ma edde bafor samne beizzotir fakore súço banaite hoiyé de, fuaye kolejor mazé no fa, fuaye yunivarsitir mazé no fa, fuaye iskulor mazé no fa, fuaye praibetor mazé no fa. E hotálla añárar fuain de, añárar fuain de ma bafor naformani gorer. Ma bafor naformanittú zodi kolej foijjé de ibáre basaito mone hoó, yunivarsitit foijjé de ibáre basaito mone hoó, iskulot foijjé de ibáre ma bafor naformanittú basaito mone hoó, fua ibá to ar súço nai, fua ibá to boro ói giyói. Ítalla hono modorasa nai, ekkán modorasa asé, yiánor nam óilde Dawot Toblig. Dawot Tobligor mazé zodi hono kolejor, yunivarsitir sáttoro zodi cómoi no de óile, hono mastore zodi 3 dino cómoi no de óile, hono duainna cómoi no de óile, hono bebsayi cómoi no de óile, tui monot rakíbi, tui zodi moktobot foribar cúzuk no fas de óile, tui morot fuattún azira loile, tui morot fuaye Kulhu Allah Córif sóhi gorí fori no faribi. Ó duniyar musolmanor maiyafua morot fua, zattún Kulhu Allah cúddo gorí foronor takot nai, Kul auzu birabbil falak, Kul auzu birabbin nas foronor cúndor takot nai, Alhamdulillah Córif foronor takot nai. Bole de manúic ibá ki Islam dórmot asé naki nai, yiánor hono hóbor nai. Kulhu Allah Córif zodi fori no fare de óile, homos kom duwa sura zodi mukosto no táke de óile, onor kolejor sáttorottún, onor yunivarsitit foijjé de adoror fuattún, onor bebsayi fuattún, onor haz goródde fuattún zodi Kulhu Allah otóba duwa sura zodi mukosto no táke de óile, onor fuar nomaz foredde nomaz no, nomaz foijjé de nomaz sóhi no, nomaz sóhi no. Zar nomaz sóhi no, ítar hono ebadot sóhi no. Zar nomaz sóhi no, ítar hono ebadot sóhi no. Zibá nomaz no fore, aijja no fore, hailla no fore, foiccu din no fore, aijja ye sóhi no, hailla ye sóhi no, foiccu din sóhi no. 12 bosór óite loire, ibá kolejottún aite aite ibár 40 bosór, 30 bosór boyos óibo. 30 bosór foijjonto nomaz foijjé de hono nomaz sóhi no. Kiyá? En hono duniyar mazé nomaz nai, ze nomazor mazé sura kerat nai, en hono nomaz nai. Nomaz hoite ibár mazé hámaha sura kerat asé. Tui sura no faros mani tor 40 bosór foijjonto nomaz no óibo. Zibá 40 bosór foijjonto nomaz no óibo, ítar bad baki ebadot kobul no óibo. إذا صلحت صلح سائر عمله، وإذا فسدت فسد سائر عمله. Kiyamotor kothin hácoror moidanor modde nomaz zeéñtte bála óiye, Allaye tor ar amolnama tuli no saibo, Allaye beggúnore nomazor usila loi bála gorí dibo, alhamdulillah. Ar nomazor hísab zeéñtte foila loibo, foribó. Namaz zodi háraf dahá zar de óile, ibattú hózor suwab táke de óileyo, ibattún sodkar suwab táke de óileyo, ibattún manúicoré zakat diyé de zakator suwab táke de óileyo, iba háito no fadde ibare háibar bebosta gorí diyé de suwab táke de óileyo, Allah pak Robbul Alamine manúic ibar amolnama namaz háraf de tolla feresta ókkolore hókum dibo, itar ar hono ebadot sóiyi nái, itare ekka jahannamor kuar maze bizar de goi, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one cúndor ma baf zodi óiyon de óile, onor fuaye Kuran foribar de dur takot onor fuattú asé né naki nái, yián onottú sónnan dorkar. Ar na hoi, onor mattú zobanottú en kissú cobdo bair goribo, fuaye zaraibó de, hoito gadar moto ói zaiboi, hoito kuiror moto ói zaiboi, hoito cúoror moto ói zaiboi. Allaye onor ma zobanor hotá kobul goribo, abar itar kiyamotor maçor din duniyait diyé de sasti en bade dabol sastir bebosta goribo. Etolla añára sai, añárar fuain jahannamot no zouk, yián añára sai. Somazor ma bafe zodi fuaindore zodi madrasat forai de, iba to kissú na kissú fa. Iba honossán kurda óile gat raké, fonná no buzíleyo, kurda óile gat rakí, bidur hóolor maze gólitte dhoora, tas kélaite dhoora, héndel kélaite dhoora, suri goitte dhoora, dhahaiti goitte dhoora. 12 bosór fonnát foijjé de, yiánor borkote. Ar ziba madrasat no foró, ibare hono ki diyóre duniyattú zaibolla sódde? Ibare ki ekkán duan diyóre duniyattú zor goi? Bout manúic ókkol asé de, fuaware biya goraibar somot de, ekká sai siti biya no gorai. Dhoóñr maincór góttu biya goraitam buli, fuawattu solafira goitte ki no óito? Hosto no óito. Bafe moutor halotor maze ki goré de, afsus goré de. A fut, toré to kissú di no faillám. Ó fuaware to dhoóñr maincór góttu biya gorailam. Báiyain Malaysia buli hoór, e fuawa cántit fori giyé. Ó fut, añí toré to kissú di no faillám, añáre ekká maf gorí dis. Toré ekká añí ekkán dami mikká hóor uggwá di no fari. Toré ekkán duan de de miras, dhañço mikká miras fa de. Endilla górottún gudar bák fa de, zominor bák fa de, paáçor bák fa de, zumor bák fa de. Endilla ki hoó de, bebsar bák fa de, endilla uggwá maiyafua toré añí biya gorai di no fari, ó fut. Ó fut, toré añí kissú di no fari, tui ekká añáre maf gorí de. En hoór, kintu yián fora giyé honnán, ó fut. Toré añí beggín dili, kintu dinor cíkka, dini talim, Kuranor moto toré talim di no fari, ó fut. Ó fut, etolla tui ekká añáre maf gorí de, hotá iba zobanottú no aiyér, keén boddin mar há ói giyé. Bafe 24 gónta afsus hádde, fuare keéngorí bebsa wala banai no fari, fuare keén dami banai no fari, yiánolla afsus hár. Yiánolla afsus no hár, hái afsus. Añár fuaware ekko 3 din age fathai no fari, sillat keén fathai no fari, añár fuaware ekka erondar ekka banai no fari, añár fuaware ekka masala masail zane de illa ekka banai no fari, añár fuaware ekka alem bokta ekka banai no fari, añár fuaware ekka alemor hañsé zoiya ekka banai no fari. En hoiyóre yián sinta no gorér, fuare keén gorib banaiyóre kissú no di zargói, yián sinta loi duniyattú zar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fuaindor nalisottú, fuaindor beijjotittú zodi añára basito saidde óile, añárar fuaindor Kuranor talim, hadisor talim don sára hono dóronor rehai nai. Etolla ó baf báiyain ókkol, úñciyar ói zogói, úñciyar ói zogói, ze obosta soler, burha olaré nelaiyóre zendilla burha sára goríbolla soler, iín onor fuaindor one talim no don de óile, burha eddin ne eddin gattú félaibo de, félaibo, félaibo, félaibo. Añáráre dhakiyóre homos kom hassán ki gorí no fare, kamel gorí no fare. Kintu ki tará bútore bútore óde óde dekí dekí beçiyain dhahái, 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 bar kulor hotá hoidde ze añí eçiyar bonnai gorídde noí. Bar kule beçiyain dhahái, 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 dhahái. En hono gór nai ze góror maze tarár modot no fa. En hono gór nai ze góror maze tarár ki no fa ze? Modot no fa de endilla gór nai. Tóile añárar bañdá diyóre rakí faijjí né ze? No fari. Allar waste, kemfor bútore ehóno imani manúic asé, ehóno foriskar iman ola manúic asé, foriskar iman ola maiyafua asé. Kemfor maze ehóno foijjonto nekkar maiyafuain asé, nekkar morotfuain asé, úñciyar ói zon goi. Burha olaré góttu niyala den dile hono torika dahá zar de óile, "Assalamu alaikum wa rahmatullah", tor feketoró dorkar nai, tor thiañró dorkar nai, etodin no hái no loiyóre zibon haçait faijjé, ehón kalla tor kiristan ókkolor feket dóra foribó. Iín hono onoráre sim card ar soilla sóra óile mana gorí din hono. Iín no háile waiccá tirisé fuai dara ói moriba. Ehón uggúa lain diyóre said diyóre uggúa torika bair ibar hotá hoidde onorá nai. Saide uggúa handi maredde uggúa onno faban. Sorkare ekka ekka hoi fare no fare endilla. Ek zaga zoma gorí cúdu beçiyain zoma goré dé. Eçé ar oinno honó morot fuain no dha, cúdu beçiyain zoma gorí, ítaraye mare, ítaraye hotá lare, ítaraye matá lare, en goitté, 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 aijja giyé, hailla giyé, foóru giyé, aijja iman fatol óiye, hailla arekká fatol óiye, foóru arekká fatol óiye. Endilla iman fatol uwár mazé thás gorí ere beiman ói mori zaibo goi, nauzubillahi min zalik. Etolla añárar beçiyaindor hefazot gora foribo né, incállah? Hefazot gori faribo né, incállah? Huciyar ói zagói na. Ki hoó de, kafuruc morot fuain kiyólla boni táiyer goi. Furuc morot fuain, bahádur morot fuain, Arkanor zominottú eçé aiccó. Ehóno furucottú zindigi ziyada asé buli to bou loi gúm zaile fuain ór. Eçé aiyóre abar beçiyaindor niyala zikala kafuruc bonibolla cesta goró. Namorot kiyólla bonibolla cesta goró. مرد ہو، مرد ہو کر رہو۔ فروش ہو کر رہو، شیر بن کر رہو۔ Mere muhtaram dustó buzurgó, ciyal boni no táikko. Ciyal boni no táikko, bak boni zibon haço, bak boni zibon haço. Kintu behaiya maincór hotá, nize gúmot tákiyóre beçiyain niyala kintu behaiya maincór hotá. Añí edde háttu marillam, bouwore edde háttu mara dilam, behaiya maincór hotá. Allah hoódde zamai zodi háboiya zodi zamai táke de óile, maiyafuar inkam bilkul haram. Morotfuare Allaye kastokar goríbolla banaiye. Morotfuare Allaye baáñkultú tuwai aní dibolla banaiye de. Beçiyaindor góror mazé rañdibolla banaiye de. Morotfuaye zodi baáñkul ham gorédde óile, beçiye zodi bela zorurot ham gorédde óile, añí ekkán bela zorurot hotá hoói ziyán, yián onoráre buzíbolla hoóidde. Zorurot óile zait farer. Zará zar ítara zorurot hísabe zadde buli, ítarare gal di fari né ze. Ítarattu zorurot asé buli zadde buli, zorurot ki dhoilla asé né, bóut dhiki zorurot nái né? Zorurot asé zadde, somosya ki asé? Ítarar loi añárar honó somporko nái. Bela zorurot zará mosala no buziyóre górottu zar, tará hotá hoóidde. Córiyotor mosala, zamaire Allaye kader banai diye hamai gorí aníbolla. Maiyafuar inkam hoódde córiyote kobul gorédde. Zeéñtte morotfua ki boni giyói? Komzur boni giyói, morotfua durbol boni giyói, tohón beçiyaindor inkam hálali torikalla hamadde óile tohón haram, hálal. Fordar sáñte hamai aní faredde óile hálal. Ar ze maiyafuattú zamai nái ba ze maiyafuattú zamai mori giyói ba zamai no sar, zamai atur mazur, tóile maiyafua mojbur óiye né náki no baáñkul zaite? Córiyote hoódde, toóu bair no óis bóin, toóu bair no óis. Somazor maincé toré musaada goré né sa. Somazor maincé beggúne tulatuli goríyore toré modot goré né sa. Somazor maincé beggúne miliyore toré góttu no nenibolla mana goré né sa, toré bilai milai der né sa. Milai der dóile tarfore tui bair óis. Milai dóiya no táke dóile tor fuain meçi háibar ottu óiye dóile tohón tui górottu bair óit faribi. Ehón górottu bair ódde eçé 10 farsentor mazé 9.5 farsen óile zamaiyó mozbut, bouwó mozbut. Ki mozbut ze? Zamaiyó mozbut, bouwó mozbut. Mere muhtaram dustó buzurgó, zará fordar sáñte foraleka gorá nái, ítarar hotá no hoóir. Fordar sáñte zar aiyér, fordar sáñte hábar luwar, fordar sáñte hamar, fordar sáñte fonná forar. Añí ítarare búl dóridde no, one zamai guccá no óiyo, onor bouwore selut zaner, macállah zaner kiyá, onor bouwore one nekab diyóre cúndor goríyore nelai dit faredde, nekab diyóre cúndor, eçé honó zagat no kúle, nekab no kúli górot aiyóre, íbar yián onottú ekini no né, biccác no né, ei hísabe onore sábas zaner, morhaba zaner, onor loire añárar loi honó hoziya nái, maramari nái, dóradóri nái. Añára ó somosto maiyafuaindor hotá hoóir, ze somosto maiyafuainde ki gorér no gorér, zamaittú honó hóbor nái. Zamai gorér emmikká, bouwe gorér ar emmikká. Maiyafua keén gorér yíanor hóbor nái, zamai keén gorér yíanor hóbor nái. Ó somosto maiyafuainde morotfuar dukkó prokac gorí de añára. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin añárare ekku háyaban boniyóre, fordawala boni, nizor bibiyaindore ekka gorí saf di rakí, nizor bibiyaindore góror mazé Arkanor mazé zeilla accíl, éilla gorí rakí, ar nizor fuainore Kuranor sóhi talim diyóre duniyaittú zaibolla buli Allah taala añára beggúnore toufik nosib formauk. Amin. 11:30 bazi giyói. Ehón onorare kissú mustakil especial kissú cómoi dibolla cesta gorí. Onorattú beci zoruri masail proyojon.